Waduh, ini pengaruh. Gimana ya namanya kan itu rasanya itu kaku gitu loh. Gimana? Enak? Masih kram? Iya. Sudah enggak? Nah, sebentar penanganannya begini. Oh, misalnya Bu, jenengan itu cuma masalah ototnya kaku kabeh kurang dilemes nih. Jadi nek menang nek pas gak selesai ya Bu ngene Bu. Ada sering pijat. Rasane pripun Bu? Mari diterapi. Enteng. Sesak napasnya kan mulai enak toh? Wis ngurangi toh? Alhamdulillah. Wis kuat toh. Iya, yo gampang. Sing penting utama sesuk jangan entek ya. Karena napas itu yang utama, nek perkara batune perlahanan hilang ya. Kenapa udah lama ini? Iya, tak tangani kan jeruk ini. Jadi mudah-mudahan banyak hasilnya ya. Bisa nih bocor dokter ya. Sudah, istirahat nanti dia. Kasih. Depan akhirnya antar obat